A ver, con toda la pena, los amo, los adoro. Armando. Armando es el primer eliminado de todos México. Se va triste sin saludar. Mi abrazo le dio. ¡Ay, qué bueno que lo saludan! Hasta ahora parece que es el equipo más unido que hemos visto. Yo creo que sí, hasta ahora es el equipo más unido que hemos visto. Puro amor. Pero no todo el equipo puede pasar a la final. O sea que, Jackie, siguiente eliminado. ¿Me lo vas a decir? La siguiente es Alison. ¡Alison! ¡Ay, la más grande! Única mujer del equipo. Se saludan, festejan, lloran. Pero bueno, Cecilia, trabajo con buena actitud, ante todo. Realmente con una gran actitud la competidora que acabas de sacar. Ahora sí, Jackie. En este momento necesito que me digas con quién te quedas para continuar en la 2. Ay, ayúdame. Tiene que ser estrategia. ¡Ayúdame! Bueno, me voy a quedar. Mi finalista es Eduardo. ¡Con Eduardo! ¡Eduardo, pásate de semifinalista! El equipo de Jackie se abrazan, se besan. Chao, Por ¿verdad? favor, pasen a los lugares, A su todos se camerino. besan. Ya tenemos 3. Ya tenemos 3 finalistas. Nos falta el último finalista del último cuarteto que se